Kalian tentu mau dong mendapatkan keyboard mechanical dengan harga yang super murah namun dengan kualitas yang lumayan. Yuk saksikan video gua kali ini dan tonton sampai habis ya. Hai guys, nama gue Denny. Pada video kali ini gue mau review keyboard mechanical low budget dari Armageddon, yaitu keyboard Armageddon MKA 3C yang sudah gue pakai selama 2 mingguan. Armageddon sendiri merupakan brand dari sebuah perusahaan asal Singapura, pembuat peripheral dan aksesoris komputer seperti casing, fan, keyboard, mouse, dan bahkan monitor maupun laptop gaming. Keyboard MKA 3C ini merupakan keyboard mechanical termurah kedua dari brand Armageddon setelah tipe MKA 2C. Namun menurut saya perbedaannya hanya pada logo dan lightning pada kedua keyboard tersebut. Namun tambahan detail tersebut membuat keyboard MKA 3C ini menjadi tambah garang dan semakin menarik. Pada saat gue beli keyboard ini melalui lapak official Armageddon di Shopee, gue sudah mendapatkan juga mouse RGB ASIC 7 dari paket penjualannya dan juga bergaransi 2 tahun. Kalian dapat cek link pembelian yang sudah gue sertakan pada link deskripsi. Harga untuk keyboard ini sendiri memang cukup murah, dimana harga berada di kisaran 200 ribuan. Namun dengan harga yang murah tersebut, gue sudah mendapatkan keyboard mechanical dengan menggunakan sistem mechanical blue switch. Mechanical blue switch tersebut menggunakan switch dari Otemu dengan spek mampu bertahan hingga 50 juta kali klik. Standar mechanical switch lah. Jika kalian compare dengan membran switch biasa, dataannya pasti mampu bertahan sekitar kurang lebih 50 kalinya. Mechanical switch dengan warna blue sendiri memiliki karakteristik taktil dan bersuara klik jika ditekan. Namun personal opinion saya, dengan adanya efek taktil dan suara tersebut akan membuat saat bermain game kita atau pada saat mengetik akan menjadi lebih menyenangkan. Berikut contoh suara klik dari keyboard Armageddon MKA 3C tersebut. Pada paket penjualan keyboard ini kita akan mendapatkan satu buah switch puller dan juga 2 buah spare blue mechanical switch. Tidak lupa juga pastinya terdapat secari kertas manual dan kartu garansi. Keyboard ini memiliki dimensi panjang 36,7 cm, lebar 14,7 cm dan juga ketebalan 4,1 cm. Dan form factor keyboard ini bisa dibilang compact karena menghilangkan tombol numpad. Jadi cocok untuk dibawa traveling dan sebagai teman pada laptop kalian. Karena desain yang compact tersebut tentu saja tidak perlu memakan space banyak apabila diletakkan pada meja kalian. Menurut gua sih ukuran keyboard tersebut cocok dan pas untuk kebutuhan gaming gua maupun untuk urusan editing video sehari-hari. Untuk perkabelannya standar ya menurut gua, dengan panjang kabel 1,5 meter, gua rasa sudah cukup menjangkau dengan rata-rata posisi PC kalian. Untuk jarak dari tombol numerik dan tombol F1 sampai dengan F12 juga sudah cukup diberikan jarak, jadi tidak terlalu berimpitan dan jarak tersebut menurut gua sudah pas dengan kegiatan sehari-hari gua di depan komputer. Untuk berat keyboard ini sendiri menurut gua lumayan berat, mungkin sekitar 1,1 kg. Namun untuk urusan build quality-nya menurut gua lumayan lah dengan harga 200 ribuan. Meskipun ada beberapa flashing yang tidak rapi pada beberapa tombol dan juga maupun pada sisi kiri dan kanan keyboard. Untuk penilaian lebih lanjut saya serahkan pada kalian. Proses pencopotan tombol lumayan mudah. Untuk tombol yang tidak berimpitan, kalian bisa mencopotnya menggunakan tangan. Namun untuk tombol yang berimpitan sudah disediakan switch puller untuk mencabut tombol pada keyboard. Untuk aktivitas bermain game yang membutuhkan respon time yang cepat, keyboard ini cukup nyaman digunakan, terutama untuk bermain game FPS dengan tempo yang cepat. Meskipun terkadang gua rasakan ada sedikit lag pada saat mengetik maupun saat bermain game. Dengan harga yang murah tersebut, keyboard ini hanya dibekali dengan efek lightning rainbow, namun belum RGB. Meskipun ada vendor yang bilang kalau keyboard ini memiliki efek lightning RGB, tapi sebetulnya hanya rainbow saja. Kalau dari Armageddon-nya menyebut efek ini sebagai FX multicolor backlight, di mana satu tombol hanya memiliki satu warna backlight saja. Meskipun demikian, efek lightning yang ditawarkan cukup menarik. Dengan menekan tombol pada keyboard, kita bisa merubah efek lightning-nya. Berikut contoh efek lightning dari keyboard MKA 3C. Kita juga bisa mengatur kecepatan maupun intensitas cahaya dari efek lightning tersebut menggunakan kombinasi tombol Fn dan anak panah yang ada pada keyboard.
Tombol kombinasi Fn dan F1 sampai dengan F12-nya pun berfungsi dengan baik, mulai dari mengeraskan suara, menghasilkan suara, maupun hingga lock Windows. Jadi, jika kalian punya budget yang pas-pasan seperti gua, keyboard MKA3C bisa dijadikan sebagai alternatif untuk pilihan mechanical board kalian. Jika video ini berguna buat kalian, silahkan like, comment, and subscribe channel ini ya guys.